Mas. Jogja ngendi, Mas? Apa? Jogja ngendi Jogja? Aku tuh wong Jogja. Walah, ngendi yo nyasar yo. Purwokerto. Nganu. Aku ki arep ning endi ki? Maguwoharjo. Ning ora ngerti. Golek apa to, Mas? Maguwoharjo. Ya saonone lah. Oh, saono rondo iku. Ya wis lah. Bablas lah, Lek. Bablas Lek yo. Kudu ae. Banget. Februari. Siapa ini? Karim. Sam Karim. Ya. Wah, dari Kudus. Dari Kudus. Ini hadir di acara Kopdar langsung dari Kudus apa? Ya, habis. dari Kudus. Oh, hari ini nggak muat. Enggak. Wes pokoknya prei. Ya, Sing penting prei. Kopdar sit. Wah, mantap. Berarti berapa orang ini dari Kudus? 7. 7 orang. 7 orang. Berarti ini satu garasi apa beda-beda? Beda-beda. Kalau ini satu garasi ini ya? Ya. Sama ya? Wah, muatan apa ini? Cabe ya. Cabe, wah, pokoknya tek cabe, wis mantep pol ya kan. Nah ini sambil lihat-lihat ya dalamnya Mas, monggo. Oh iya. Berarti tadi dari mana? Kudus ya? Dari Kudus langsung ke sini. Wah, dan mantep ya pokoknya. Ini berarti pakainya apa ini pakainya? Pakainya ini truk apa ini? HD. Ya. Isuzu ya? Ya. Oh, pokoknya biasa pakai ini Isuzu. Kalau satu garasi ada berapa? 3. Wes, dan bareng-bareng ya tadi piringan ya. Bareng-bareng. Malam ya? Ya, malam. Malam. Gabungan sama ini sampai truk. Oh, sampai truk Ya. bareng sama sampai truk. Wes, ya tadi udah ketemu sama sampai truk. Ya, sapi juga udah ketemu, tapi lagi istirahat. Mantep ini. Tapi kosong ini Mas. Jelone Mas. Oke. Sama teman yang lima, sama pacar kalian Remixed by DJ Opus. sama teman